xav pom kuv cov video tawm tshiab nias Nyob zoo, nyob zoo npe meej tshaj, hnub no ces kuv sib thoj mus saib puab hauv tsawj na yom. Mus saib puab hauv tsawj lom zem tshaj plaws li. Ntawm qhov nej pom no yog ntawm no yog ntawm lub qhov chaw ntaj muag khaub ncaws na, lom zem tshaj plaws li cov me phooj ywg. Ib puas tsav yam dab tsi tuaj mus txhua li na, ntau tshaj plaws li os. Cov no yog tog rau ncoo na yom. Cov tim sab ntawm no yog qhob noom noj, qhob noom noj yam twg xwb, tab sis tej zaum nyob kim tshaj plaws na, twb tsis tau noj li xyov nws qab zoo li cas na. Ib cov txiv tab tsis qab, txiv qab tshaj plaws li na. Cov tom no yog xib xib na yom. Peb teb chaws no ces peb muab hu, xyov nws hu li cas twb tsis paub tab sis peb muab hu xib xib no na. Ntau tshaj plaws li os cov me phooj ywg, ntawm no me nyuam khoom noj ua si na. Khaub ncaws nyob sab tom no na, ntawm no yog, cov ntawm no yog cov pam ua, cov pam ua na. Cov pam ua, cov ntawm no nws yog tsheb me nyuam yaus ua si na. Nyem tsheb nyem phom ib puas tsav yam ntau tshaj plaws li rau me nyuam yaus ua si na. Tus ntawm nraum ntug puas tawm a. Ib puas tsav yam ntau tshaj plaws li na. Ob nam txiv Hmoob no saib saib ntshe tej zaum yuav yuav. Tag nrho cov tom no huv si twb yog, cov sab pem no ces yog lauj kaub yog yam twg na, lauj kaub yog yam twg. Cov nrog no ces khaub ncaws yam twg na, khaub ncaws ib puas tsav yam li. Ub, ntawm no khaub ncaws me nyuam yaus na, khaub ncaws me nyuam yaus hab ntau tshaj plaws li. Cov tom no nag lug kawg li hab na, nag lug kawg ntub tas ntsuav li. Ntawm no yog khaub ncaws tag nrho na. Cov no khaub ncaws tag nrho. Cov sab nraud no los khaub ncaws ua si hab, muaj neeg coob kawg nkaus li na. Muaj neeg coob tshaj plaws li. Nyag mus nyag lom zem qee ntug, cov tsho me no, tsho me hab. Cov tom no yog khaub ncaws, cov nqaj ntawm no yog khaub ncaws na. Lawv sau ntawv ntawm no, lawv sau ntawv hais tas 100 txheeb Nyab Laj ces tau peb lub no, tau peb lub tsho no na. Cov tom no yog twb twb yam hab. Cov ntawm npoo no puav leej yog khaub ncaws tag nrho na. Muaj neeg coob kawg nkaus tuaj yuav li cov me phooj ywg. Hnub no ces kuv tav no kuv mam tau mus ib zaug, tab sis mus tsis zoo nag lug kawg nkaus. Cov ntawm no yeej yog qhob noom noj na, qhob noom me nyuam yaus ua si hab na, zoo nkauj tshaj plaws li os. Nyias dej ib puas tsav yam, qhob noom dab tsi los yeej muaj txhua li na. Ntxim qab kawg nkaus li os, tab sis xyov tsis hnov xyov npaum li cas nyiaj tsis paub li na. Qhob noom me nyuam yaus na, qhob noom me nyuam yaus hab no, lawv yuav xub xub rau me nyuam yaus ua si hab na. Ntxim qab tshaj plaws li os cov me phooj ywg, ntxim qab kawg nkaus li na. Ntawm no puab hauv tsawm no ces peb mus saib ua si xwb na yom. No lom zem tshaj plaws li os. Twb yog nag lug lug tsis muaj neeg tuaj na, yog nag tsis lug tseem muaj neeg tuaj hab no xyov yuav coob npaum li cas. Ntawm no yog me nyuam yaus li khoom ua si xwb na. Tag nrho cov no. Cov no yog no si na, peg no na, cov peg no ces lub qhov chaw lawv tua tua yom, tig cov si na. Ntawm no, ntawm no ib puas tau plaub lub no. Ntawm no ib puas tau plaub lub khaub ncaws no na yom. Neeg moo lug lug xwb na. Neeg moo, tuab neeg moo moo lug lug xwb os, khaub ncaws ntau tshaj plaws na, sab pig sab nrag si li hab. Ntau kawg nkaus na, khaub ncaws los yeej ntau pawg lug hos, ib puas tsav yam los ntau pawg lug li na. Cov pem no yog xyov nws dab tsi tsis paub li, cov pem no tes dav yam twg na. Khaub ncaws mas ntau li ntau xwb os. Ib puas tau peb, ib puas txheeb nyiaj Nyab Laj tau peb lub, ib puas txheeb nyiaj Nyab Laj tau peb lub ua li li na. Lom zem kawg nkaus li. Tuaj tsev dab tsi yeej xav yuav li os, tab sis tsis muaj nyiaj xwb os, tsis muaj npib xwb os, muaj npib mas nqa tsis taug lus tsev ne, tab sis tsis muaj npib xwb. Rov qab txug ib lub qhov chaw khoom me nyuam yaus ua si hab na. Mej xav ntshe tas tuaj lub mus mus lug lug no tab sis ob peb lub li os. Cov tim no yog tam pua, tam pua tam vuv qas si li hab. Nrog no, nrog no kuj coob coob kawg nkaus li hab. Lom zem tshaj plaws na.